Untuk apa Aceh merdeka? Keupeue merdeka? Jika dengan merdeka makin menjauhkan kita dari Allah, semakin dekat dengan maksiat. Contoh jih, awak peujuang-peujuang beurakon lauteun, jinoe ka merdeka, jeuet keu peujabat, jeuet keu wakil rakyat. Tuwoe watée lam uteuen awai hana maté. Hana maté syahid. Nyang tapike putra, pajan maté syahid lôn. Tapi geubri keuseumpatan merdeka. Nyang jeuet keu uroe nyoe keu masalah fee proyek. Putra nyang jeuet takorupsi lom, pajan tajak u Medan lom tapabéh péng. Nyoe kon merdeka nyang gét syedara-syedara eu. Ci kita bayangkan, jika Aceh merdeka, pemimpinnya zalim, tidak takut kepada Allah. Luar biasa. Lagée nyang tadeungoe-deungoe jinoe, jak demo hambo lagée Nepal. Hambo lagée Nepal. Ci syedara-syedara neukalon sigoe teuk, soe peumimpin nyan. Kita tidak butuh merdeka sesungguhnya, butuh pemimpin yang bisa memerdekakan tanyoe daripada apui neraka. Kon merdeka i donya mantong. I donya nyoe seusunggoh jih seumeuntara sagai. Watée u akhirat deh, kiban. Meunyoe merdeka le péng untuk tahambo-hambo, hana guna. Siat sagai. Pat ureuëng kaya nyang hana maté, mandum maté, pejabat maté mandum. Sadarlah, jika ada ajakan-ajakan yang kadang-kadang dari mulut-mulut bukan pejuang kemerdekaan, yang hana ipike dari jinoe kiban rakyat-rakyat menderita, gadoh pike, "Merdeka, merdeka." Kon nyan. Syedara-syedara di gampông-gampông kiban ka taeu. Kan pengambil alihan kekuasaan. Tagulingkan sinyoe, taduek tanyoe. Kon, Allah lé geubeh geuteupeue pajan geubri merdeka. Tapi sigohlom geubri merdeka, tapike droe dilée, beujiôh nuraka nyoe, beumerdeka dari apui nuraka. Nyan nyang peunteng that, apalagi nyoe uroe Jumat.